AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Et voilà. Et war glat rout! War glat rout! Eng giel rout.